amach an siúla seo dhéanamh ar san sláinte méarach agus is dóm gurad antáilteach é bheits múna sin ní chora cumánta atá anach is chora antáilteach é bheith agat. Ceam bhfuil an cinál meann seo ag chuilecha is tír nach chun sé gar leir leir faoi mátá tú níos le bríd muna bhfuil tú déanamh go ach tá sé antáilteach chun leir faoi ionas nach mé an brú sin ar ionas nach bheith faoi stress. Is stuff bhfuil siad always go fós ach ceapan gurad maithe sin ar leidtá tá sé ag cosnú. Agus tú déhar go swinning to agus leirn tú ní anfaí agus tosing to an world. Sin bhíonn sé níos nódú ag leachtaine leabhar fríomh mar seo ag ís níos óga, so tá sé tógach an chora á hasú mar sin. Siúlóid óhar bhíar bud ar wathe le feachtas a chur bud maidir le sláinte inchinne agus chuirní ó féinmhairthe agus féinachar chun. Sonam gur aibhí seo atá take go mór bhíon phobal díascan is ó, níos sin rá nach raibh níos éasla ó dhéanamh chumá ach bhí glúsachtaí óhairt na hoscanna is tócha. Tá bhhaid níos mó le cloisteáil maidir le sláinte inchinne le láithna na hora is tóna bhfuil a bhhaid níos mó chóráití á tuairliú ar a bun, so tá táú go bhfuil na slúte